Hello boys and girls, welcome to my new another vlog. Nong tei sani vlog phai kaham se after long time ni pore 1 week, ene 1 month ni pore ke tini se vlog heavy ke. Tini kisa gymnastic khainai hinwi uansuk tongmani, mane weather rok kaham hinwi uansuk tongmani, go weather hamya tamo sanai. Teisa teisa satung tung phai suka. Mane gymnastic khainai hinwi tini uansuk tongmani. Yango Sahil bai malai kisa kok salam thajingo. Tabuk go tabuk teisa khainai hinwi uansuk tonglaikha ta. Bora khlainai ba Sahil. Khetrok, mane oro khe mai rok borjakya hwnkhe oro khainai ta bora khlainai. Oda. Musuk rok masa khajak oro, yangla ani musuk duita tongo oro. Musuk, musuk, musuk. Khlaino oro khlaino. Oro dang no ba. Tamya kunu uansukjakya. Tak tam sanai, aswk dini pore khaijakya. Vlog rok bo khaijak, vlog sukhe. Tam sanai, ongkor somoi rok time rok maya. Mane samung rok bo thangma tong bole. Mane YouTube o mang hap tong hwnkhe samung rok khaijakya, rang rok borok mana ba. So hwnkhe tabuk khainani bagwi uansuk tonglaikha. Tabuk norok naidi ta, vlog rokno soya sak, tabuk khainani. Khaila, khaila. Khaila Sahil. Exercise khe, phiya ba 20% bar re battery. Battery sep bo se khlai tongkha. Phai ko nai phada phaikha. Chiyango miya horni simi current thangmani mane tam tam sana miya kisa mane water phaijak, water phaimani pore ego current thangmani takhon sobai current. Mane para rogo hwnkha haino current rok kisa problem rok wngo. Ni cooler kwtal paino, 275 da busu 79 bole. Tamo hwnkha khe se tabuk khlainani plan. Se after long time ni pore 1 month ni ang vlog dajaya vlog khle Sahil. Ani subscriber busu motamoti wngdrong wngkha. Ha? Abo saono public rok saka lai mai wngdrong. So, hwnkhe norok jasa lai nung ta. Aswk din pore tabuk teisa eko mane tam tam thanai exercise khai rok hwnkha kisa injury phano wngna chance tongo hai da. Bono pore kisa tabuk practice khainai mane, exercise khaimani pore hwnkhe tabuk mane flip start khainai rok tongo. Exercise to tabuk kisa misa khaijak, khaijak. Tarpore tabuk flip ni bagwi wngkha nai. Omono jaga se kaham wng tongkha. Ono hai teri masa tamo kun phan se maliya le ang. Kun phan se maliya. Thika kun phan se maliya tabuk. Din bahut balukjak hwnkha ba. Tabuk. Ang 3 month rok wngkha namle khaijakya. 3 mas le wngkha. Khaijakya 3 mas ni pore hingkha khe tabuk risa. Tabuk joto se pogwi thangbai se bono dur omo do wng. Wngya, wngya. Khaijakya tong hwnkha wngya ba wngo body kholok se le Sahil. Khaidi, khaidi. Practice khem pore. Khele, khele, do practice khele. Sahil. Omor nori. Omor ya thik pa hangkai. Pura marang nai mo. Practice khaite ro bo. Koi mas ka se khaijakya? 4 mas? Hai, 4 mas kaya mora nungo sengno khai tong la ha. Te bo thok thok ra thai tongo 4 mas rok angla pura 3 months kun phan khaijakya. Mane kamo mai busy tong magi. Busy, I mean, mane nwng khaio do. Nwng wai wai khai tong le angla wai phan khaijakya. Songke tabuk practice rokni video rok to wngkha tabuk main gymnastic ni bagwi ta. Tabuk form fill up khainai oro camera sagwi. Kono khelai aing. Musuk ben dom ses. Form fill up maya ko. Sail dam ko sail do. Ang agini je mama khaina. Ang prai kwtal. Kwtal pho je mano ko agini je pogwi thangma kya je tomoni je mama maya. Ani o side side fill up mas mangla kha. Kiriwi. Tabor abar side fill up dure kotha se ko form fill up se maliya, form fill up maya ko side fill up bwdwi khainja. La la la, sel la. Hey, Mr. Bully, won't you just see right through me? On the dying days when I ask for forgiveness of my soul. Hey, Mr. Bully, what you think when you push me out of my own head where everything made sense? Breathing in the lies that keep me open from the truth that keeps me holding on, holding on to your lies. Where do you think you'll find me when you destroy what is inside me? I'll get Aswk kisa khaimbai ses. Yathek, yathek sai tongmai su dut. Omo to so lai glak bole Sahil. Yathek marke sabai gele. Manglak daily daily practice khaijak mugwi sa hai yathek sao. Fade away from where we've been. I close the chapter where I'm ripping out my pages. Chwng o jaga wall flip khainani bagwi land mane jaga naimani ekota mane jaga sep maya tamo sanai kisa watwi rok tongo o jaga hinkhe ta rok tongo hinkhe jaga o kisa slip khai tongo mane ekota o jaga kisa slip khai tongo ha rok kago oboni bagwi kisa chwng oro wall flip khaimaliya hinkhe kaham jaga hinkhe khaikamo mane Sahil nai tongo naiphano haiphano wngwi maliya ta. Mane hamliya, jaga hamya ta, hingke to khaikamo, oboni bagwi khaimaliya. O plain land o khaimaya nungwi se twi thangma lai sui thangkhe sap. Maru nungsuka. Omo oro mula ha, a te rose feel parang mule mo. Marung ungsuk abo apro ba lai lai ni thakle ang saka. Ung to tournament lai ni te de muri saka de.